Azul, azul, lxir fell-awen, lxir d rrbeḥ fell-awen. Merci Emmanuel ɣer Kola Cuisine. Donc, ma yella kra, yella wa yi-d-ittmuqulen, ad yi-d-isel, ad yi-d-yaru, i wakken ad ẓreɣ est-ce que yewweḍ, ilḥeq-n ṣṣut-iw ɣer-wen neɣ xaṭi. Maɛlic, ad ǧǧeɣ live ad yeḥlu, ad twalim cwiya la nature. Ad wen-d-xedmeɣ ciṭṭaḥ la caméra-agi, akken ad twalim. Slimaɛa ar d-kecmen akk les gens. Ad d-iniɣ i wigad ad d-iḥeqqen umbeɛd, ad d-iniɣ s yaman-nwen, ad d-iniɣ ncallah ya Rebbi dayen xerṣum kra. Donc, aql-i uɣaleɣ-d ɣer-wen, ncallah ya Rebbi ad d-ayen les commentaires. Ratinat Saɛada, azul Kola, azul ya Sima, akken mliḥa, ça va. Aql-aɣ akked ccɣel, donc nniɣ-as ad d-serrḥeɣ cwiya live akka, en cas llan wigad d-yuyin, ad nqeṣṣer cwiya. Ncallah kemm daɣen bxir i telliḍ. Bani ncuf wala cabba. Wellah ar ack-itt, wellah, surtout ass-agi lḥal yelha. Donc tban tdukli. Donc ad d-iniɣ kan ṣṣeḥ, yakk tamurt-nneɣ Leqbayel tecbeḥ, tecbeḥ irkelli. Tecbeḥ s idurar-is, tecbeḥ s yibad-is, tecbeḥ irkelli. تمنيت نجوز فيها شوية عطلة والله. Hadiha, ccɣel tettemcabi akk tudrin-nneɣ, mais kul taddart s ccbaḥa-ines, le charme-ines daɣen. Voilà. Xaṭer kul taddart tesɛa les traditions-ines, kul taddart tesɛa, akken neqqar, leɛwayed-ines, axaṭer mxalafet tudrin. Sinon, amek iga tudrin, ttemcabint akk. C'est juste leɛwayed. Si taddart ɣer tayeḍ ad d-tafeḍ xeddmen leḥwayeǧ xuyfet ɣef tudrin tiyaḍnin. Tzemreḍ ad d-tiniḍ seg uxxam ar wayeḍ-nni. Voilà. Donc, ncallah ya Rebbi ad ndikuvri yakk leḥwayeǧ akk xeddment tudrin tiyaḍ, u ad nerfed akk ayen yelhan akken ur yettruḥu ara. Anda akka tewwḍeḍ kemmini s la chaîne YouTube-inem? Ncallah ya Rebbi ad tavansiḍ. Ncallah ad nelḥeq akk s anda nettmenni, ncallah, parce que aql-aɣ ad nxeddem seg wul-nneɣ, ncallah ya Rebbi ad naf wa ad aɣ-iɛawnen i wakken ad neffeɣ ɣer lberr, akken qqaren, u ad neffeɣ ɣer tafat i wakken ad ndimari bien. أتمنى تديروا تكربيبن ولا لا لا، حنا ما نديروهمش، ما يعرفوهمش même pas. Même nekkni dagi, am d-iniɣ, ma tebɣiḍ ad d-teḍseḍ fell-i, uqsim billah, la première fois i walaɣ tikerbabin, walaɣ-tt à Monica, ad tt-yerḥem Rebbi, di lfilm-nni n Dda Meẓyan. Nekkni dagi ur tt-nessewway ara. Donc, ssewwayen-tt beaucoup plus ṣḥab Bgayet, lǧiha-nni irkelli. Neɣ wellah ma ẓriɣ, zemreɣ ad d-iniɣ anda tt-ssewwayen, yeɛni, mais di Bgayet ssewwayen-tt s waṭas. Mais nekkni dagi, yeɛmer même pas teggutiɣ. Bɣiɣ akkagi, sɛiɣ la curiosité, wakken ad tt-id-ssewweɣ, ad tt-ɛerḍeɣ, ad waliɣ, ad tt-ttcekkiren irkelli. Mais beṣṣeḥ, ur sɛiɣ ara lkuraj, tellement walaɣ d awren, donc ur sɛiɣ ara lkuraj i wakken ad tt-id-seyyiɣ. Mais ncallah ya Rebbi ad tt-id-seyyiɣ, ad waliɣ, xaṭer bɣiɣ ad ẓreɣ amek iga, tellement tout le monde tikerbabin, tikerbabin, donc ḥaram ihat. Donc, am qqaren nekkni dagi di Beni Dwala, nekkni lǧiha anda lliɣ ur tt-nessewway ara. Mais ncallah ya Rebbi ad tt-id-seyyiɣ, puisque ad tt-ttcekkiren irkelli. Ad tt-id-seyyiɣ, ur d-rreɣ s lexbar, xaṭer ẓriɣ est-ce que yelha-t neɣ xaṭi, xaṭer ضحكتيني مونيكا. الناس الأربعاء ناث ييراثن ومش اللي يديروها. Voilà, am d-qqareɣ, ur ẓriɣ ṣḥab Bgayet ssewwayen-tt, mais anda nniḍen, wellah ma ẓriɣ, mais wellah lɛaḍim, ar Monica i walaɣ la première fois tikerbabin, amek i tt-tessewwa irkelli, d'ailleurs tefka-d la recette di lfilm indirectement, seḥfḍen-aɣ-d la recette. Donc, nniɣ-am-d wellah ar din i walaɣ tikerbabin pour la première fois. ما نقدرش ناكلهم، دارتهم اختي في بجاية، ما نقدرش ناكلهم. Voilà, ccɣel, nekkini am d-iniɣ sincèrement, usiɣ-tt-id cwiya ẓẓayet, puisque s uwren-nni, axaṭer awren-nni ccɣel, aṭas n wuwren deg-s, neɣ amek, donc usiɣ-tt-id ẓẓayet. Mais balak bninit, axaṭer ttarran-as-d akk daɣen iḥcawcen nniḍen, ttarran-as-d akk kullec. Ttarran-as-d aksum. Donc, yezmer ad teffeɣ tẓidit, yeɛni, ilaq ad t-id-nseyyi. Ilaq ad neḥfeḍ akk les plats kabyles traditionnels. عندي أختي في بجاية متزوجة من بجاوي، ما نقدرش نذوقهم. Et ça fait même nniɣ-am-d, xaṭer amek i d-seyyiɣ nekkini di Bǧaya, beaucoup plus i tt-ssewwayen. Donc, même nekkini, usiɣ-tt-id meqqar bizarre, donc ur ẓriɣ ara. Yezmer ad t-ggutiɣ, ad t-afeɣ ḥaǧa nniḍen. Ad t-afeɣ sɛet le goût yelhan. Normalement, ilaq ad nguti kullec, umbeɛd ad njuji dinna. Est-ce que yelha neɣ xaṭi? Feqqeɛ lbiṭun ya jeddak, voilà. Axaṭer mačči am tmegzart, par exemple, d awren, mi tin ad tt-tjebdeḍ, ad tuɣal d tarqaqt. Mais par contre, tikerbabin, d awren, ad t-trekceḍ, ad yuɣal ccɣel n tbaluḍt, ad d-iffeɣ ẓẓay. Donc, ma teččiḍ, ad teččeḍ kan winna, ad teččeḍ yiwet n tbaluḍt encore. Sinon, iẓerman-ik ad awḍen, ad bombardin, ad cuffen seg wurar. Daɣen, yezmer am ihat, mechurit, parce que hana tt-ssewwayen partout tura. Kura ḥdid. Ay, ay, ay. Wallah. Nekkni dagi, acu nessewway s iwren aṭas, nessewway tarkuct, tacebbaḍt, nessewway timegzart. Voilà, akked uḥyiwiḍ. Ẓriɣ est-ce que tessewwayem kenwi aḥyiwiḍ. Ma k-iwet ubeḥri, as-terreḍ ticcert aṭas, u as-ternuḍ, amek i s-qqaren, tifelfelt taqerḥant, taṭumaṭict, ad terreḍ s aman. Après mi uzzagen waman-nni, ad terreḍ ṭumaṭic-nni irkelli, ciṭuḥ n zzit. Après mi wwan, ad ten-tmeḥqeḍ, tifelfelt-nni ur tt-tmeḥqeḍ ara ma llan warrac, bien sûr. Tmeḥqeḍ kan ṭumaṭic-nni, ticcert-nni, nekk rnuɣ-as tibṣelt. Parce que tibṣelt telha ubeḥri. Après meḥqeɣ-ten, après ttarraɣ-as awren ciṭ, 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 arma teɛqed am teḥyuqt. Ccɣel taḥyuqt-nni tetten warrac imecṭaḥ. Après ad s-terreḍ zzit uzemmur, u ad tt-teččeḍ, telha mliḥ ubeḥri tinna, mais mačči d takurt, winna ifessi. Mais takurt-agi tusa-yi-d bizarre, tusa-yi-d ẓẓayet. Ḥna نديرو ما سخون ثم سميد رقيق كي شغل la blamine, voilà. Nekkni mačči d ssmid arqiq i nettarra, nettarra winna la moyenne. Donc tetteffeɣ-d ack-itt, surtout ma tesṭuqteḍ zzit uzemmur, ternuḍ ticcert ad d-tettraḥ. Ẓriɣ ad ak-yekkes ubeḥri. Ad tefruḍ idmaren-ik rɣan, ilaq ad tt-teččeḍ akken teḥma. Surtout ma terniḍ-as tifelfelt taqerḥant taqurant, tazeggaɣt-nni. Dinna ad d-iffeɣ ddexxan seg wanzaren-ik. Ad tekkreḍ direct, ad teḥyuḍ. Donc voilà, wigad-agi akk, normalement, les plats-agi, aṭas i n-isewwayen, yeɛni ur ruḥen ara wigad-agi, mais akka aṭas n yexxamen i ten-ittun. Wallah ma cfit, yemma اللي ديرها الله يرحمها، ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah ad tt-yerzeq Rebbi lǧennet. Voilà, d ṣṣḥab zik i t-isewwayen. Nekkni dagi daɣen nessewway yiwen, neqqar-as aḥyuy. Ur ẓriɣ ara est-ce que tessewwayem-t aḥyuy seg leḥcawec. Aṭas, aṭas n leḥcawec. Nesseww-it akk akken, après terreḍ awren daɣen. Kif kif, mais s leḥcawec wagi, aziḍuf, ttarrat-as tibidest. Aṭas, aṭas, ttuɣ akk ismawen-nsen leḥcawec-nni. Akkagi, yawen-nni tefsut ma d-mɣin irkelli. Meɛna d azegḍuf-nni ḥyawen cwiya, xaṭer akk ad d-tebbim azegḍuf-nni aqerḥan, ad tqeyyḥem. Après ternuḍ waqila ticcert, cfiɣ yiwwas akkagi, cfiɣ-as mazal imagine seg uqerruy-iw, tesseww-it-id yemma, yetteffeɣ-d vert. Mais bnin, de toute façon, mazal lbenna-ines, axaṭer mi cfiɣ, donc yeɛǧeb-iyi. Winna daɣen yelha mliḥ, mliḥ, yesɛa ddwa, puisque s leḥcawec akk i yexdem. I t-ssewwen. Abazin, voilà. Sa'el kima yemma tdiru, voilà. Atan ihi kunwi abazin i s-qqaren, nekkni neqqar-as aḥyuy. Parce que yetteffeɣ-d vert, vert, mais yesɛa ddwa. Yesɛa ddwa, xaṭer s leḥcawec, donc nni teẓra-t akk acu leḥcawec ttarrat, ssent akk amek ara ten-id-kkset. Dɣa sewwayet-tt akka, yelha ubeḥri, yelha yakk, akka yelha kat, nihti i ixeddmen ddwawi i yiman-nsent zik-nni. يخرج سائل وأخضر، voilà, yetteffeɣ-d vert. Meɛna yeqqaren-ak yesɛa ddwa, mi teččiḍ winna, ṣafi ccɣel, fiḥel ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Segmi zik-nni ur ttruḥut ara ɣer ṭṭbib, mi helket, la grippe, yeɛni f la grippe, jamais truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Kunni dagi ad tettwiḍ, kuḥ, awa, les antibiotiques. Donc tettett les tisanes, tettett leḥcawec, tettett ukli, donc c'est pour ça ttṣwaniyent iman-nsent, le citron, xeddment aṭas le citron daɣen-nni. Mi k-iqerḥ ujaxux, kečč le citron, j'ai remarqué, mi k-iqerḥ ujaxux, ad ččeɣ tiyimt akked lmelḥ. Dqiqa, dqiqa ad iruḥ uqraḥ-nni. Tura ur neǧǧaǧa siru, ur neǧǧaǧa kul ṣṣifa, yerna wissen. Ad iruḥ imaren, dqiqa ad d-yuɣal. Raḥu ma kac ccta, ma kac lemṭer, voilà. Uyac, uyac, ur d-meqqin ara zik-nni, nesɛa ciṭuḥ akk nekk-agi di Yeryaf anda la l'humidité, anda la amkan humide. Tura uyac, tellement uyac ageffur, kullec iqqur. Aseggas-agi, surtout s tmes-nni iɛeddan, kullec iḥraq. Donc, toujours, nay protégin akk iḥcawcen ad d-mɣit seddaw-atsen, rɣat. Donc neqsen aṭas n leḥcawec, c'est vrai, بصح. Ruḥen irkelli, donc Akka. Ncallah ad d-xeyfen akk, ncallah ad ikemmel ad d-iwet ugeffur, wa d-mɣin irkelli. Surtout nekkini ttṛajuɣ, zeɛma acu ttṛajuɣ? Ttṛajuɣ vibrance. Ya, merra akk d umeẓẓuɣ n yiyef. Ameẓẓuɣ n yiyef sexdameɣ-t aṭas. Bṣaḥ ma nelqac ɛendhum ḥetta nruḥ nettṭebbi. Xaṭer kemm di temdint i telliḍ. Ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt, akken iwet ubeḥri n tmurt. Ad tesweḍ la tisane, ad teḥyuḍ. Ḍerba weḥda. Kemm yenɣa-kem isem-is, ddexxan-nni n luzinat akked ṭumubilat. Amek ad teḥyuḍ? Ad ttqeṣṣireɣ kan. Nniɣ-d, ḥareɣ, ḥareɣ, ḥareɣ. Mi ma d-imɣi, asmi s-qqaren vibrance, déjà yemɣi-d. Sɛiɣ ciṭaḥ dagi, ma d-awiɣ s ixyan-nni ibeɛden vibrance, amek i xeddmeɣ? Tiqerrac-nni ur tt-sseddayeɣ ara, tibṣiyin-nni. Ur tt-sseddayeɣ ara deg uɣrum. Ad t-id-bbiɣ irkelli. Après, ṭeggireɣ-t di yexya, di rrif, akkagi, di ljardin, après, meqqit-d. Dɣa yawan-nni n vibrance, ttafeɣ vibrance ar rrif n uxxam, fiḥel ma ruḥeɣ s iɣẓer. Mi d win n yeɣẓer i yebninen. Xaṭer ack-it win bnin. Donc, ack-it ma tɛettbeḍ, ad truḥeḍ ad t-id-tekkseḍ, ad tḥerḥreḍ, ad d-tuɣaleḍ. Bien. حنا عندنا بيبراس وأمزوغ في جنان تاع جارتي. Voilà. Ameẓẓuɣ n yiyef, nekk rnuɣ-as-t i uɣrum n lebṣel. Xaṭer aɣrum n lebṣel, ma t-id-txedmeḍ, yesɛa les gaz. Donc, aṭas i iḥemmlen ad ččen aɣrum n lebṣel, meɛna ur sṭuqquten ara, ccɣel iqebber-iten, ttcuffun iẓerman-nsen. Ma s-ternuḍ akka rebɛa neɣ tlata, xaṭer ça dépend la quantité daɣen n uɣrum ad txedmem. Rebɛa wafriwen kan akkagi n umeẓẓuɣ n yiyef. Yetteffeɣ-d d aẓidan, yeɛni yetteffeɣ-d, ur ken-yettaqraḥ ara uɛebbuḍ-nwen, ma teččem ur bezgen ara iẓerman-nwen. Xaṭer amek neẓra akk ameẓẓuɣ n yiyef yelha i l'estomac yerna, amek ara wen-d-iniɣ? Yelha i l'estomac yerna ccɣel. Oui, aṭas i t-itessen comme tisane i wigad ihelken lkul, irkelli. أنا من عاصمة وراجلي تاع البلاد. Ṣafi kemm din i d-tekkreḍ. Ṣafi argaz-im n tmurt. Kemmini di lɛaṣima. Nekk d yelli-s n tmurt, kkreɣ-d di tmurt. Ttruḥuɣ akka cwiya la ville, mais bṣaḥ akka d arzaf kan. Akka, asmi lliɣ célibataire, aṭas i qqimeɣ di la ville, après dayen tejmeɛ-iyi-d tmurt. Nekkini ttruḥuɣ beaucoup plus à Bumerdas. Nekkini ttɣimiɣ deg uxxam xuya, donc après dayen, tejmeɛ-iyi-d, akken qqaren tmurt, qqimeɣ dagi. Llan aṭas n leḥcawec, surtout tirnest-nni sauvage, mačči d tagi yettnuzun tazurat-nni. Tella tin akken i d-imeqqin di yexya weḥd-s. Wen-d-iniɣ, ack-itt i uɣrum, surtout ma nekki ttṛajuɣ kan ad d-temɣi, temɣi-d, mi ilaq ad d-iwet ugeffur akken ad tekker, axaṭer yawan-agi ad tt-id-ttekkseɣ, yawan uzemmur. Cfiɣ, ad ruḥeɣ ad kfuɣ azemmur, ad d-ɛeddiɣ akk s amkan anda d-tmeqqi, ad ttekkseɣ-d tirnest. Ubeɛd ttawḍeɣ-d s axxam, ssewwayeɣ-tt d aɣrum, s ṭumaṭic, ifelfel, lebṣel, cwiya n nneɛneɛ, daɣen winna yetteffeɣ-d ack-it. Ad teččeḍ s yades, ad teččeḍ weḥd-s, akken i k-yehwa ečč-it, mi ẓid. Nesɛa akk aṭas n leḥcawec di yexya, wellah lɛaḍim, ilaq ad neṭṭef akk timɣarin-agi-nneɣ, ad ɣ-sḥefḍent i wakken ad ten-id-nettekkes sya ar zdat, axaṭer ma ifat ruḥent akk temɣarin-agi, neqqim nekkni ur nessin ara, donc iḥcawcen-nni ad ruḥen kan akkagi. Donc ma ɣ-sḥefḍent irkelli, donc ilaq, البلاد شابة بصح ما كاش إمكانيات برك. D nekkni i yestehzayen, ilaq kul yiwen ad ixdem lǧiha-s. Ttṛajuḍ ara kan wa ak-ixedmen, parce que nekkni nettkay ɣef wiyaḍ. Lukan kul yiwen ad ixdem la partie-ines, wagi ad ixdem, wagi ad ixdem, wagi ad ixdem. Tamurt-nneɣ ulac wi tt-icban. Axaṭer nekkni ad nettkay, mi xedmen ad nessexṣer, ad d-nini kan ṣṣeḥ. Ad xedmen lḥaǧa di dqiqa, ma rebḥen ad rẓen, ma xesren ad rẓen. Donc kullec, ur ǧǧan ara kullec deg umkan-is. Ad nehḍer ɣef ubrid, ɣef ubrid. Yax akka, ad ffɣeɣ akk si le sujet. Ad nexdem abrid, ad t-gudrunin ssmana-agi, yax akka. Azekka-yin ad d-innulfu yiwen ad isekfi, ad isɛeddi aman. Donc ad yessekfi. Ṣafi, tina d lexsara. Lukan kul yiwen ad iḥader ciṭṭaḥ, kul yiwen ad iḥader, kul yiwen ad ixdem ur yessexsar ara, ad ssewqamen kan dinna tamurt-nneɣ, tif akk timura, tif akk, surtout la Kabylie. Wallah d lǧennet. Puisque nekkni mi ɣ-xedmen lḥaǧa, mačči d ad défendiɣ fell-asen, ad d-iniɣ kan ayen illan. Donc, iwa d nekkni ilaq ad nḥader, ilaq ad nɛawen cwiya. Kul yiwen ad ixdem ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Akken qqaren, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Asqiha belma bac tnuḍ. Mačči d izi, aswa, ruḥ s aɛerqub, s amadaɣ. Donc, d Ṛebbi i yeqqen ad tt-id-yessew. Surtout bibras, xaṭer tarnest-agi tettemɣi-d d yixya, sauvage. Ccɣel d yixya, am ccɣel umeẓẓuɣ-agi, am, isem-is winna, ḥemmleɣ-t daɣen, figu, filiyu, amek i as-teqqarem. Wigad-agi akk mačči d ayen ara tessewweḍ, ilaq d Ṛebbi subḥanu ad ten-id-yeswen seg yigenni. والله راني نشوف بنات تاع درك ما يعرفوش تقاليد تاع البلاد، حتى في منطقة القبائل ولاو مثل المدينة. Akka d lmanda, ccɣel, ilaq kullec s sshala, ilaq ulac leɛtab, ilaq ulac cadiken. Tura lmakya ad teččet, normal. Mais lxedma ur txeddmet ara, leɛtab. Donc, ilaq kul yiwen ad iseḥfeḍ i warraw-is les traditions-nneɣ, xaṭer wallahi lɛaḍim, yeɛni lqewt-agi akk ay yettnuzun. Déjà, ma truḥeḍ ad d-tawiḍ, par exemple, yisfen si berra, tettarraḍ-as l'améliorant d'abord, tettarraḍ-as la levure. Ad terreḍ la levure, iɣes l'améliorant. Ad icuf bien, ẓriɣ amek ay icuf. Donc, ma tseḥfḍeḍ i yelli-k, neɣ i d-twejdeḍ deg uxxam-ik, dinna mačči kif kif akk. C'est pour ça i ilaq ad nseḥfeḍ akk i warraw-nneɣ, i yessi-tneɣ, ad d-uɣalen akk cwiya ar les traditions akken qqaren. Iḍani acu sen-issufɣen yeɛqel i lǧil-agi n tura, d l'internet akked TikTok akked, ad twaliḍ kan mebɛid ccɣel yecbuḥ, ur twaliḍ ara ṣṣeḥ-nni. Voilà. Bɛida, ɛembali f leǧnan, xaṭi. Wigad-agi nettekkes-iten-id, amek ara m-d-iniɣ, ttemɣin-d, ma d-tiniḍ, d ixyawi akk ibeɛden. Ttemɣin-d weḥd-sen, voilà. Ma t-id-tebbiḍ akkenni, mbeɛd, aseggas après, ixlef-d. Weḥd-sen akk i d-meqqin wigad-nni. Ṣṣeḥ, يعيشوا في الخيال، أقسم بالله, ẓer am d-iniɣ. Après, mi ara imɣurent, ad d-tafeḍ iman-nsent, ur ssinent ad ssewwent, ur ssinent ad rebbint. Déjà, nitenti, toujours lmux-nsent ad yeqqim d amecṭuḥ. Ad imɣurent, mazal-itt déjà nitenti di ttrebga, xas meqqrit. Ccɣel, toujours ad twali iman-nsent, ad nettwali akk tigad-agi akk lli d-yettɛeddin akk di l'internet et tout. Mazal, ad twaliḍ nitenti 40 ans, qrib 50 ans, lmux-nsent teɛ les bébés akken qqaren. Amek ara k-tṛebbi aqrur-tinna, neɣ amek ara teg axxam, neɣ amek. Donc, ilaq la base n ttrebga, ilaq, voilà. Amek i d-nniɣ di live n Facebook, nniɣ-d away, away, away. Ilaq les parents ad heddren i warraw-nsen aṭas, xaṭer d away i t-iferrun, d away i yesqaydayen i lecɣal, xaṭer mebla away, amek ara wen-d-iniɣ, dderya-nneɣ ad tḍaɛ akken qqaren. Ma teǧǧeǧǧeḍ kan mmi-k ɣer la télé neɣ ɣer s portable, keččini tezhiḍ di ccɣel wayeḍnin. Au moins, ǧǧeḍ s portable, kkat ddura, ad tsiggeḍ acu ay yettnezzih mmi-k. Ur teǧǧeǧǧa ad d-iɣleq tawwurt. Xaṭer ma teǧǧiḍ-as ad d-iɣleq tawwurt, dinna ur teẓriḍ ara acu ay ixeddem. Asma tleɛbeḍ keččini ad tessayayeḍ di l'internet, ama tufiḍ iffeɣ-ak-d di TikTok, ass-nni fiḥel ma tewteḍ, parce que ur taseḍ ara avant, tessurveilleḍ ara. Wallah ma yessemɛuc thedder i rriḥ. Non. Ma i trebbaḍ-d arraw-ik s wawal. Ass-nni, ma teqqimeḍ ad theddreḍ akked-sen, ad k-semḥasen. Mais ma ur theddreḍ ara akked-s, teǧǧiḍ meqqer, Dayen, iffeɣ-ak afus, dinna hḍer neɣ qqim. Ccɣel n ttejra-nni ma ad tt-teẓẓuḍ akka teɛwej, ad s-tiniḍ balak ad timɣur ad tseggem. Nettan ad tettimɣur ad tettɛewaj, ur tseggim ara, jamais ad tseggem. Ma tṛebbaḍ-tt, ma teẓẓiḍ-tt s tqaɛet, donc keččini theddreḍ-as, nettat ad tettnerni, ad tettnerni, ad d-iffeɣ winna, ma ca Allah, ad d-teffeɣ ttejra-nni tqaɛet. Ṣafi akken i dderya-nneɣ. Yella kra teǧǧiḍ yettmaya cet, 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 cet. Amar ad iqɛed, amar ad iqɛed. Akken kan ad k-yaweḍ 14 ans, ulac aqɛed, ulac walu. Qɛed neɣ qqim. Ma yehwa-yak awi-as-d les pieds droits, yettqɛid ara, parce que yettmaya, yettaẓay. Les pieds droits ad rrẓen, netta ad iḥnunef di lqaɛa. Donc c'est pour ça i dderya-nneɣ, ad neddu yid-sen, akken i qqaren s wawal akked leḥnana, surtout leḥnana. Axaṭer lǧil-agi n tura, wallahi lɛaḍim, ara yessewḥac, akken i d-nniɣ-t-id plusieurs fois, ara yessewḥac. Ad twaliḍ taqcict 14 ans, accaren, yecfer, bo, anda ad d-yukk tiyita-agi? Mačči d llebsa ur ttlusut ara, mačči d aseggem ur ttseggiment ara iman-nsent, mais ccɣel-nni, ma d-tini 300 000 neɣ 400 000, ɣur-s d 20 000. Twalam amek yuɣal kullec, kullec tettwali-t nihti normal. Kullec mesmuḥ. Iɛandu ki xarǧun, yetɛandu. Voilà, surtout di lakul. Di lakul ma qqimen ad xeddmen akk les stories, ad xeddmen akk les points gar-asen. Ṣḥabi ɛandu portable, ṣḥabi yelbes. Yerna tura bac ad truḥeḍ ɣer tḥanut, am d-ttaɣen ara am zik-nni, nekkni zgan kellxen-aneɣ les parents-nneɣ. Nettaɣ-d win ad d-naɣ isebbaḍen, ẓriɣ ara n wacḥal. Lmuhim ad ɣ-t-id-fken nitni. Tura 700 alaf, 800 alaf ur d-ttaɣ, yerna ad k-yini rxis, yak la marque. Llan les parents ur sɛin ara, tterḍayen-d d anerḍuy i wakken ad satisfin, ṣafi, ad sferḥen arraw-nsen. Mais netta, ilaq ad iḥebber ciṭ i les parents-ines. I baba-s-nni seg wansi ara ten-yerr. Donc, ilaq ad sḥefḍen i warraw-nsen la responsabilité, ad sḥefḍen i warraw-nsen belli ad terseḍ qisek, ruḥ ad teɣreḍ, ad tḥerḍeḍ i yiman-ik plus tard, ma yella kra ur zmiren ara imawlan. Ruḥ ad teɣreḍ, ruḥ, ẓriɣ ara. Tura ad twaliḍ, yerna ḥna rsen ssmana, ḥna ḍeggren. Après ad uɣalen awi-d wiyaḍ, ḥna ffɣen-d wiyaḍ à la mode. Donc bezzaf, wellah ar bezzaf. Uɣalen idrimen ur swin ara, uɣalen les parents ur sɛin ara lqima, uɣalen d dderya-nsen ara ten-yesseḥayen. Wellah, c'est malheureux. Wallahi lɛaḍim, ur neẓri anda tetteddu tiyita. Xaṭer tameddakelt-iw tersa-d akka. Tameddakelt-iw tersa-d, ɣas la marque-agi, la veste i d-iffɣen aseggas-agi, daɣen tina yakk ara ttqelliben. Tigahni n yindi yakk ad t-ḍeggren daɣen. Yerna uɣent-t-id akk s wacḥal, yerna d la marque, yerna. والله ولادي كي نعطيهم 20 دينار يضحكوا عليا ويقولوا هذو. كيف كيف، كيف كيف. Tura ilaq ad sen-tettakeḍ 100 000, arrac n primaire 100 000. Sinon, ur sen-tefkiḍ ara iṣurdiyen zik, ad ɣ-fken ayefrak, ad nettneggez s lferḥ. Ṣaḥ, Rebbi yeǧǧib lxir. Wallahi lɛaḍim, taswiɛt deg wayeg d-neggra tewɛer mliḥ. Yerna ad ten-tafeḍ di l'Europe, wallahi lɛaḍim, ad ten-tafeḍ di l'Europe, mi ara xeddmen taxessarin-agi xeddmen dagi di tmurt. Dinna, di l'Europe ur ttwalin ara iṣurdiyen deg ifassen-nsen. Nihni iṣurdiyen ɣer-sen sɛan lqima. Ma ten-id-ḥerren, ma d-ḥerren, nihni après iṣurdiyen, tellement ur sen-ttserwayen ara iṣurdiyen s ifassen. Asmi akken ay yexdem, ay yaweḍ ɣer lxedma, ad ixdem, wa d-iḥerr iṣurdiyen. Imir-nni, segmi i s-neqqar Iṛumyen d imecḥaḥen. Non, non, mačči d imecḥaḥen. Ibassen ad ɛicen. Ma d tteḥwas ḥewsen. Ma d arraw-nsen rebban-ten ttrebga yelhan. Ma d lhedra heddren i warraw-nsen. Ma d llebsa hen-tafeḍ, neqqar-as ttrusun iǧerbuben, ttrusun, nettwali akk les immigrés ma d-asen ar dagi, ttrusun kan. Donc, yezmer ma d-asen ar dagi, d-ttaɣen la tenue izaden, bac akken ad d-kecmen yis ar tmurt ur hen-reggmen ara. Mi dinna, ad ruḥen ar lxedma, acebbub-nsen iṭṭef d la tomate, surtout tiyawin, les baskets, les jeans, lvista, yalla truḥeḍ ar lxedma, yernu ur ttnaqay ara aqerru si lxedma. Nekkni, ad teffeɣ s waccaren, ad teffeɣ s lmakiyaj, tuyau lmakiyaj, ad teffeɣ les cheveux lâchés, ad teffeɣ teḥṭuṭi akk yemma-s, ad tt-id-tesriḥeḍ, seg wansi i tt-id-tesriḥiḍ. Donc, wagi akk d lmanda, d lmanda, d lmanda, mbeɛd nettɛici di lxayal, mi ṣṣeḥ-nni, ṣṣeḥ-nni ifen-aneɣ nitni, voilà. Ad uɣaleɣ arma d arrac-nsen, arrac-nsen iṣurdiyen, ur ten-ttaṭṭafen ara deg ufus-nsen. Asmi akken ara ten-ṭṭfen, idrimen ɣer-sen sɛan lqima. Sɛan lqima, donc ttṣerrifen-ten deg wayen imeɛnen, deg wayen yesɛan lmeɛna. Ur ttruḥun ara les marques-agi timeqqranin ad ṭeggren iṣurdiyen neɣ ad xeddmen. Voilà. داري معمر حوايج، ملابس، ولات خردة، هما يقولوا لك ما عندناش واش يلبس. Voilà, taxzant ad tafeḍ teččur. Abeɛda ak-inin, awa, wina yeddi modi, ur ttrusuɣ ara, jamais tersa, ad ttaḍsan fell-i. Mbeɛd keččini ad testifeḍ di texzant, nihni ad d-rennun, nihni ad d-rennun. Voilà, nihni wi iḍeymen, wellah d nekkni s les parents. Bezzaf nserreḥ. فضاء أم تفاؤل، سلام، سلام حبيبتي. راني درت لك abonné، زعما ما على باليش تفهميني، راني نهضر بلغتي أمازيغية، أنا قبائلية من الجزائر، donc ما على باليش لا تفهمي لغتنا ولا اللهجة تاعي، اللغة تاعي خطأ لغة أمازيغية. Donc إلا ما تفهميش نهضر لك بالعربية، معليش. سلام. بصح يحوسوا بزاف، ماشي كيما حنا. صح، الكوار هما ما يلبسوش كامل. يعني ttaken iṣurdiyen-nsen wanda i tella lmeɛna. Ttaken iṣurdiyen-nsen, ttṣerrifen ɣef lmakya, tetten warraw-nsen très bien. Ttawin-ten ɣer ṭṭbib, ssufuɣen-ten les vacances i wakken ad yesteɛfu lmux-nsen. Nekkni les vacances ad tafeḍ yeqqim deg uxxam. Mi d-teḥḍer la rentrée scolaire ad tawiḍ ad d-yettawi la marque. Ayɣer ur tettawiɣ ad yesɛeddi les vacances, ad yers lakku iqis-qis kan, ad yers normal, ad yers lḥaǧa icebḥen, présentable. Pourquoi ad t-awiɣ nekkini, axir ad t-ssufɣeɣ les vacances, ad d-yesɛeddi les vacances, ad d-iruḥ ad yuɣal lakku yesteɛfa. Neɣ les vacances kan mi ad yettxemmim acu la marque i d-yeffɣen. Nekkni ur nessin ara nɛic. Ur nessin ara, ur nessin ara njiri, amek ad d-tiniḍ, ddunit-nneɣ. Voilà. Ad twaliḍ, par exemple, ttnezziheɣ-as i yiwet tettɛici di Marikan. Mecṭuḥet, tezweǧ Amarikan. Tettlusu normal, i zemreɣ ad m-d-iniɣ kecmeɣ ɣer live-ines i yindi, uɣaleɣ aseggas-agi ufiɣ-tt s upijama-nni i swayes texdem live i ttmazzay. La couette umṭerḥ-ines, uqsim billah, ur tzemreḍ ad d-tiniḍ, mačči ur tt-tebdi ara, tessirid-itt, mais ur terra ara, nekkni ma, amek ad d-tiniḍ, amek ad wen-d-iniɣ, ccɣel, ur tessi ara akkagi, zeddiget akk liḥala, yelha irkelli, mais بصح tettɛici simple, mais texdem akk les projets i ɛemṛ-is, texdem irkelli. Nekkni ad tt-tafeḍ ijellaben, le maquillage, aɛeqquc, timesyasin n ddheb, winna yakk d zzux u lfux. Voilà. Donc tella ddmeɣ-d deux cas, donc nekkini ad xtireɣ tin ay yellan simple parce que timesyasin s yeɛqel, tettɛici très bien, ad tḥewwes, teffeɣ, texdem. Kullec waya, aɛeqquc-nni irkelli, ccḍeḥ-nni irkelli. Ɛna ya Rebbi. Donc ad d-nuɣal armi d dderya-nneɣ, ncallah ya Rebbi, ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah ad segden, ad seggmen. Ncallah leḥwal-agi akk neɣ liḥala-agi akk n tura ad tbeddel. Axaṭer ma kemmlen akkagi, ulac akk acu ara yeqqimen, kullec ibeddel, kullec, ay ḥun ad dduqqusen, ay ḥun ad ceṭṭḥen, ad tɣiḍ swan akk la drogue. Ay ḥun ad ttɣennin, les kitman, ad twaliḍ, ad s-tessawaleḍ, ad teḥwiǧeḍ ad tceggɛeḍ ɣer yemma-s, ur k-d-yettarra ara awal. Kečč ad tɣiḍ ur k-d-yerra ara awal, netta mi yerra les kitman deg umeẓẓuɣ-is, ur k-d-yettarra yakk, ur k-id-iqeyyem ara yakk. Ulac ad d-mmagren yiwen ad s-inin ɛixir. Ulac yiwen ad d-mmagren ad sellmen. Ur yessin wa. Ssnen kan ɛlikra. Ssnen TikTok. والله خاصة البلاد غير يطلعوا الفيلاد راهم راحوا كاع في البناء. والله راكن. بعد ولادهم يخرجوا للخارج، ما كاش شكون يعيش في هذا. Muqel, tura am d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Wigad n dagi, wigad n dagi ḥeṛmen iman-nsen, ḥeṛmen tarwiḥt-nsen. Ad bennun kan ass-aya. Wigad n Fransa, ad d-hedreɣ ɣef wigad-nneɣ yettɛicin di Fransa, mačči Iṛumiyen neɣ. Ad d-bennun syin ar dagi. Yeɛna ya Rebbi, dɣa wigad yesɛan dderya din ad d-uɣalen ar dagi. Mbeɛd la villa-nni bnan dagi, iwumi-tt? Kif kif, wigad izedɣen dagi. Donc, ilaq ad tebnuḍ lqis-ik. Lqis-ik. Ayen kan deg waya tɛiceḍ, akken kan ur tettmenṭareḍ ara. Surtout wigad yettɛicin di l'étranger. Surtout yiwen yekker-d dagi, iṛebba-d arraw-is dagi, balak ad d-yettas en vacances. Mais win d-iṛebban arraw-is da dakina, ad d-kkren akk dinna. Mbeɛd, mi ruḥen ibabaten-nsen, imawlan-nsen, axxam-nni ad iqqim akkenni. Ayɣer? Parce que sinna déjà tamurt, ur d-kkiren ara dagi bac ad d-uɣalen. Donc axxam-nni ad yuɣal akken qqaren, akken iqqar Lwennas, ad yuɣal i taddart. Donc, ccɣel-agi ilaq-as un programme, ilaq-as ttexmam, ilaq-as, voilà. Ḥektin Rebbi yehdi ma xlaq. Kun ad neḥku, ur ikeffu ara usujet-agi, ur ikeffu ara wawal fell-as, parce que aṭas, ad d-tiniḍ awal, ad d-ijbed wayeḍ, ad d-tiniḍ awal, ad d-ijbed wayeḍ, ad d-tiniḍ awal ɣef warraw-nsen, ad d-tjebdeḍ les parents-nsen, ad d-tiniḍ les parents, ad d-tjebdeḍ imeddukal. Donc, meqqer mliḥ usujet-agi, meqqer, yerna wellah ar yesɛa lmeɛna tameqqrant. Nekkni axaṭer ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, newwi-d lɛeqliya-nni ur ččiɣ ara zik, tura ad ččen warraw-iw. Nettani ur ilaq ara ad tesmuhbleḍ dderya-k, jamais, jamais, jamais. Ṣṣeḥ ur teččiḍ ara, ur neǧǧaǧ ara arraw-ik i yaẓ, mi timuhbelt-nni n waṭas, surtout, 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 yiwet n lḥaǧa, iṣurdiyen s afus, iṣurdiyen, seḥfeḍ-as amek ara ten-ijmeɛ. Ad yesɛu la boîte, seḥfeḍ-as amek ara ten-ijmeɛ, ad d-yaɣ deg wayen imanen. Ad k-iɛawen, yebɣa la marque, jmeɛ-ten, ṭegger ara iṣurdiyen-ik. Mi s-d-ɣ l'occasion yesɛa iṣurdiyen, ad ten-ijmeɛ, ad ten-ijmeɛ. Ad d-yaɣ i yiman-is, akka ad tseḥfḍeḍ la responsabilité, ma bac iwakken kul ssmana s umeṣruf, nesnuyfa-d tura, kul ssmana s-fkeɣ i mmi 100 000, ad iṣerref akken i s-ihwa. Ɛla, ad yettawḍen armi d 200, 300, 400 000. Ruḥ tura ad yimɣur, ruḥ ad iḥfeḍ la responsabilité, wallahi lɛaḍim ar ad yuɣal d amɣar. Amzay ad ittruḥ ar papa-s i s-yefka iṣurdiyen. Yerna uɣalet-d ɣur lǧil-agi ad d-itteddu. Yeǧǧa-yi-d papa. صح اختي، كبيرة في وهران. والله طلب تربيهم خلاوها كاع، بنتها تزوجوا في وهران، راجلها من كورونا تفهم في وهران، دروكا ما يرجوش كامل. Voilà. Waya tura. Mbeɛd axxam-nni ad yeqqim. Parce que ayɣer, ma tettas-d nettat akked wergaz-is, parce que ur tezmir ara ad teǧǧ axxam-is. Mi nitni ma kkren-d di l'étranger, ur d-ttuɣalen ara. Jamais ad d-uɣalen. Ad nṭeyen imawlan-nsen, c'est bon, tamurt tebqa ɛla xir a bladi. Donc, akka, ahni d-ihder Rebbi irkelli, ncallah ya Rebbi, ad tbeddel teswayt ar lxir akken qqaren. Mbeɛd ad qelben ad zzenzen, ad zzenzen axxam-nni, imawlan-nsen bnan-t si lḥif, ḥermen akk iman-nsen si kullec. Izmer ttlusun isebbaḍen iqerṣen. Izmer yella wasmi i fkan yeqwet umaṣṣut-nni, ur ččin ara. Après ad mmten kan imawlan-nsen, ad d-asen akk ad zzenzen, ad zzenzen axxam deg wayeg ɛetben imawlan-nsen. D win i iweɛren. D tin i d tiyita tameqqrant. Parce que mi akken i d imawlan-nsen sacrifiyen, bnan, ɛetben, ḥerḥren i wakken ad sen-d-ǧǧen axxam, umbeɛd ur d-ttasen ara ɣur-s, à force ur d-ttasen ara ɣur-s, ad yuɣal ad zzenzen, ad zzenzen amur-nsen. Donc, anwa i yettuɣaḍen di l'affaire? D imawlan-nni-nsen isacrifiyen fell-asen. Donc, c'est pour ça d-neqqar ilaq ad nesseḥfeḍ i warraw-nneɣ cwiya la responsabilité, cwiya akken ad ẓren, Yeɛtab-nni, yeqqar-at, yeɛtab imawlan-nsen, yeqqar-at tḍeggren kan akkagi, yeqqar-at ḥadren. كي يجيبوا يماهم من وهران يتقلقوا باش يروحوا، يقولوا لك ما كان والو في البلاد. Waya, akka. Xaṭer ur wafen ara. Voilà, lukan wafen, lukan wafen dinna ad ruḥen, ad qqimen, ad sen-yeɛǧeb lḥal, puisque ur wafen ara, c'est normal. Aya, dagi ad d-nuɣal daɣen armi d les parents, parce que wa d nihni ḍelmen. Ilaq ad ten-id-ttawin, ilaq ad sen-sḥefḍen. Meɛna daɣen, amek ad d-nini akken qqaren. Ifa kkren-d dinna ad afen tamɛict dinna, din i teshel, din i telha, donc c'est normal ad xtiren anda yelha, anda ara ilin à l'aise. كي كانوا صغار يجوا، بصح كي كبروا ولاو ما يحبوش يجوا. Xaṭer tejbed-iten, yejbed-iten lḥal dinna, donc dagi acu ara xedmen? Tamezwarut, ur ssinen ara lɣaci. Tis snat, ma d l'étranger yellan, donc la langue, yezmer ur ssinen ara akk, puisque qqaren di Wehran, donc ur ssinen ara taɛrabt. Donc ad qqimen kan dinna, xaṭer dinna ufan iman-nsen, u dinna, amek ara m-d-iniɣ, dinna sen-teshel tmɛict, akken m-d-nniɣ. Donc dagi ur wafen ara, ur ssinen ara ad hedren, ur sɛin ara les amis-nsen dagi, donc ma ad d-asen, ad sen-icebbeḥ Rebbi, ur ttilin ara bien, ur ttilin ara à l'aise, voilà. C'est pour ça.